Engka eppa wettu, Bu, de napaja napparingngerangeng tau panritata makkeda iyewe eppaewe wettuewe aja lalo mupassia-siai, usahakangngi alai sara, alai sara iyaro eppae wettu mupakei untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega iyaro eppae wettu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu majelis taklim yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada juga alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita Ibu Desa, Ibu Ketua Majelis Taklim Masjid Hakul Yakin, Mario ya, Mario yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iyewe wettu mabbarakkaewe, napasiruntukki Puang Allah Ta'ala ilalenna onrong mabbarakkae. Tennapodo manaha assiruntuketta iyewe, insya Allah napatabbollo-bollongekki Puang Allah Ta'ala barakka'na nennia pammasena. Amin. Salawat nennia pappasalama massa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkai maladde yuddani, Nabi yang setiap saat kita selalu rindu ingin berjumpa dengannya. Beliau adalah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, marissengang ri idi maneng, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala napancajiwi wettue dengan dua indikator penetapan waktu. Yang pertama, kita memahami makkeda iyaro wettue napattentui Puang Allah Ta'ala melalui peredaran matahari. Iye. Jadi, iyatu beredarnya matahari, Ibu sekalian, itu bisa menandakan satuan waktu yang disebut dengan satuan waktu berdasarkan perputaran matahari. Kemudian yang kedua, perputaran waktu berdasarkan peredaran bulan. Jadi, narekko meloki massempajang, Ibu sekalian, iye wettue ipake, iyanaritu wettu berdasarkan peredaran matahari. Iyanatu nampai makkeda to riolota, engka tu riolo kan depa ga makurang mopa jam. Ya, mata esso mi biasa. Ya, di zaman saya masih kecil, depa ga engka sa tau engka jam tanganna, tapi tau sogie mi engka jam tanganna. Jadi, iya riolo ya ko miki lo mangaji, makkedai riolo indo'ta, "Ena, narekko mupejja'ni wajajomu, berarti tangassoni tu, tamani tu loro." Narekko sillempuni ajajomu, ya, sillempu, narekko tettokko musillempuna ajajomu, berarti tamani tu assara. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan untuk menentukan waktu sholat itu bukan berdasarkan waktu beredarnya bulan, tapi waktu berdasarkan peredaran matahari. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Waktu yang kedua, iyanaritu waktu penetapan waktu berdasarkan peredaran bulan. Jadi narekko meloki missengngi makkeda tanggala siaga natama Ramalang, tanggala siaga na 10 Muharram, Tanggala siaga na malleppe tauwe, tanggala siaga natama bulan Safar, tanggala siaga na bulan Maulid, itu ditentukan berdasarkan peredaran bulan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua waktu ini sah dan sama-sama digunakan. Ye, pada nakkeguna maneng tauwe, Pak Ibu. Makanya kita bersyukur di Indonesia ada penetapan waktunya itu berdasarkan tanggal kalender Masehi. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magana kira-kira bennengnge tania kalender Masehi, Pak Ibu, tania kalender Masehi napake tauwe. Misalnya kalender Hijriah. Kan biasa terjadi perbedaan pendapat. Engka makkeda tamani Ramalang, engka makkeda depa. Magana rejjinna bennengnge okko Indonesia degaga yaseng kalender Hijriah, manrasani misalna pegawaiye. Manrasani, Ibu, narekko meloki mattarima gaji. Jangan sampai makkeda tanggala 10, tanggala 30 ni essoewe, makkeda iro sesae depa na tanggala 30 makkukkuewe, nappai tanggala 29, begitu seterusnya. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Sitongeng-tongenna rupa tauwe naseng Puang Allah, demi waktu, wal asri, demi waktu. Ye. Na engkai wettue. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian, natanroangngi wettue. Ye. Wal asri, demi waktu. Magi iyaro wettue, Ibu? Engka wettu narekko de'na pakkeguna tauwe wettunna, maka iyaro rupa tauwe rogiwi okkoi tengngana arogingengnge. Makanya alhamdulillah idi makkokkoewe, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, talai sara, tasalaiwi bolata, kemudian kita datang berjamaah salat asar di tempat ini, kemudian setelah itu kita melanjutkan dengan taklim, artinya iliseriwi wettutta dengan kegiatan yang bermanfaat, maka kita tidak termasuk orang yang merugi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ilalenna iye wettue, Bu sekaliangnge, untuk pakkegunai wettutta, engka melo yala ada assiparingngerangeng, iyanaritu makkedawi to panritata, engka eppa wettu aja lalo tapassie-siei ilalenna atuo-tuongetta. Ye. Engka eppa wettu, Bu, de napaja napparingngerangeng tau panritata, makkeda iyewe eppaewe wettuewe, aja lalo mupassie-siei, usahakangngi alai sara, alai sara iyaro eppae wettu mupakei untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega iyaro eppae wettu? Waktu yang pertama iyanaritu waktu sebelum subuh. Waktu sebelum subuh. Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi napparengngerangengngi to panritata iyaro waktu sebelum subuh, Ibu? Nasaba iyaro waktu sebelum subuh adalah waktu napaturungngi barakka'na Puang Allah Ta'ala. Ye. Jadi iyatu wettue narekko depa nasubuh, Ibu, berarti okko tu wettue engka onroang napaturungngi, napatabbollo-bolloi barakka'na Puang Allah Ta'ala lo okko idi maneng atanna, iye engkae pakkeguna wettunna sebelum subuh. Di mana itu? Iyanaritu pada saat orang terlelap. Wettunna matinro maneng tauwe. Namo sibolata memma manetto tinrona, tapi idi nawarengngi kemudahan oleh Allah, moto'ki ri tette 3-e, jam 3 dini hari, to moto mala wai jenne, tuo mopi lampue, kemudian puraki majjenne, leipake pakeang sempajatta, tuo mopi lampue, ipallebbai sujadatta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, masih hidup lampu. Kemudian kita salat tahajud di hadapan Allah, makanya terbagi dua pendapat. Kemarin saya mendengarkan nasihat dari guru saya mengatakan makkeda, ye, engka tu to poji, Bu, mattahajju'e, napoji narekko materrang. Bolehkah? Boleh. Engka to tau napoji narekko mattahajju'i, napaddai manengngi lampue. Dia merasa khusyuk ketika dia salat dalam kegelapan. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka tapakkeguna iyaro wettue. Waktu sebelum subuh itu sekitar jam 3 sampai sebelum subuh. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, Dari sebahagian malam itu, ye, pole ri pallawangenna iyaro wennie naseng Puang Allah Ta'ala. Fatahajjad bihi, pada oto'ko naseng Puang Allah Ta'ala mattahajju ini, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ibu, oto'ki mattahajju. Magi narekko mattahajjuki, maqamam mahmuda, engka onroang terhormat, engka onroang matanre, engka onroang mabbarakka pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala ri sesena tau engkae pigau'i tahajudna karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka jolo makkutana lokko idi maneng, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ye. Biasaki masara-sara pinadditta, Bu? Ya, biasa matana-tana pakkalinoangnge? Ya, biasa masussa pappinaddingnge? Biasa atau marepa? Nih, nih, hadirin jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Maka tempat'ta untuk mengadu, Bu, ya, tempat'ta untuk mengadu bukan di Facebook, bukan di Instagram, bukan di media sosial. Nasaba narekko okkoki Facebook e mengadu, we, ya Allah, mappangewasika sibawa ambo anakku. Seluruh dunia, Bu, nisseng maneng tauwe. We, ya Allah, makurasi kasi balancaku, degaga jama-jamanna ambo anakku. Niga tau tapakasiri? Ambo anakta. Ketika kita curhat di Facebook. Tapi ketika kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi ketika kita bangun tahajud, wettunna matinroni bali bolata, memma bali bolata, memma tinrona, di saat kita bangun tahajud, di hadapan Allah kita angkat kedua tangan, eh Puang, moto'ka Puang, di saat seluruh hambamu megangengngi atatta Puang, matinro mopi memma ilalenna tinrona, engkaka kasi iya moto Puang, maddarari lo okko idi. Ya Allah, degaga kasi wedding pattujungengngi jama-jamanna ambo anakku, sangadinna idi'mi Puang. Yakinlah bahwa lewat tahajud itu, Allah pasti akan memberikan solusi. Allah pasti akan datang untuk memberikan kemudahan. Nawarengngi allomo-lomongeng Puang Allah Ta'ala. Magai? Karena kita maddarekeki okko yolona Puang Allah Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkia Ibu, narekko maddarariki okko yolona Puang Allah Ta'ala, ye, ajamo natappa makkeda, we kasi'na Puang, siminggu na je mattahajju, depa je gaga perubahan. Jangan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena boleh jadi, ya. Ya. Ya, kita lanjut. Ya, karena boleh jadi, Bu. Ya, karena boleh jadi ketika kita tahajud, wedding jaji, Bu, natundai jolo Puang Allah Ta'ala. Ya, natundai jolo Puang Allah Ta'ala, makkeda aja na jolo upasilennerengngi parillo doangenna atakku iyewe. Magi, Ibu, napojiwi Puang Allah Ta'ala narekko mangkalingai, narekko maddarekeki okko yolona. Ye. Napojiwi Puang Allah Ta'ala, Bu. Napojiwi Puang Allah Ta'ala narekko maddarekiki okko yolona nappa mitti we matatta. Napoji Puang Allah Ta'ala makkeda aja na jolo bara tori engka iyaro takkappo takku lokko iya. Karena kenapa? De na cedde tau, Ibu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wettunna ipasilennereng sibawa parillo doangenna. Ternyata engkani lao okko Puang Allah Ta'ala, eh Puang, tapasagenangengnga kasi'na waramparakku. Eh Puang, tapasagenangengnga kasi atuo-tuongeng linoku. Ternyata doanya diijabah oleh Allah. Sekalinna takkapponi iyaro allomo-lomongenna Puang Allah Ta'ala, de nanengka nattahajju. Nallupaini Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi aja tomangingngi, jangan pernah lelah. Aja tomangingngi kita datang mengetuk pintunya Allah. Laiketto'i pintu-pintunna Puang Allah Ta'ala, eh Puang, takkappoka kasi lokko idi. Maka napagguruki to panritata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engka siddi amalan makanja ladde ipigau ini ketika kita bangun untuk tahajud, kemudian waktunya sebelum subuh. Nasaba iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Ibu, narekko mattahajju'i, seolah-olah samanna meloi sisambung sempajang tahajudna Nabitta sibawa sempajang subuhna. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya ketika selesaiki tahajud, makkedawi to panritata, aga ipigau, ada amalan yang perlu kita baca adalah amalan surah Al-Fatihah. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pekko carata bacai? Iya. Pertama carata bacai. Kita membaca dengan taus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu yang pertama. Kemudian bacaan yang kedua, membaca basmalah, tapi ipasisambungi siwawa alhamdulillahi rabbil alamin. Caranya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, kembali pada bacaan pertama, membaca basmalah, kemudian kita membaca ayat demi ayat. Berapa kali dibaca? 41 kali. Mettaga tabaca, Bu, 41 Al-Fatihah? Metta, cinampe' mi. Iya, cinampe' mi, Bu. Jadi hitungki 41 kali. Makkedai to panritata, nigi-nigi to pannennungengngi, nabacai, naamalkangngi ini surah Al-Fatihah ketika sebelum subuh, maka sininna sukkara-sukkara atuo-tuongenna itu akan dimudahkan, ipallomo-lomongengngi pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jadi mappammula matu, Bu, subuh Jumat. Di subuh Jumat matu ya. Sebelum subuh Jumat, bangun ki tahajud sebentar malam. Jam 3 dini hari, moto ki mattahajud. Kemudian sebelum subuh, tabacai Al-Fatihah dengan bacaan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Kemudian dibaca Al-Fatihah ayat per ayat. Kemudian yang kedua, ini yang kedua ya, yang kedua, membaca basmalah, ipasisambungi alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian dibaca ayat per ayat. Kemudian yang ketiga, mengulang bismillahirrahmanirrahim, kemudian membaca lagi Al-Fatihah ayat demi ayat sebanyak 41 kali. Ini hadirin jamaah. Jadi aja tapassia-siai. Di, aja tapassia-siai wattue. Waktu yang pertama, makkedaiwi to panritata aja mupassia-siai waktu yang pertama adalah waktu sebelum subuh. Magi, Bu? Nasaba napaturungi barakka pammasena Puang Allah Ta'ala lao okko asininna atanna, iye engke pakkeguna iyewe wattuewe untuk maddarari, mengillau doang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Waktu yang kedua, iye. Waktu subuh. Iya, waktu subuh. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi ro waktu subuh e, luar biasa, Bu. Jancinna, makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Sempajang sunna'na bawang sempajang subuh e, itu lolongeng pammase barakka luar biasa. Makkeda Nabitta, duang rakaat sempajang sunna subuh, tak napigau atanna Puang Allah Ta'ala, khairum minad dunya wa ma fiha. Iyaro duang rakangnge lebbi malebbi moi iya lino, lino lolo lisa. Luar biasa, Bu. Luar biasana waktu subuh e. Ye, barakka'na waktu subuh e sangat luar biasa. Duang rakaat bawang sempajang sunna subuh, khairum minad dunya wa ma fiha. Lebbi malebbi moi iyaro duang rakangnge naiya lino lolo lisa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, coba gare. Ibu majelis taklimnya atau ibu desa. Di, mappengumuman matu okkoe. Mappengumuman iko pura ga macarama. Makkeda ibu desa, sininna ibu-ibu majelis taklimna Desa Mario. Nigi-nigi tau lao massempajang subuh matu ko subuh Juma'i. Narekko purai massempajang subuh, massu'i pole ko masiji'e, iwarengngi boka 2 litere. Hadirin jamaah. Namo tattutu iyaro lalengnge, apalagi ko tabung. Makkeda Bu Desa, nigi-nigi tau lao massempajang subuh, yarengngi tabung tiga, tabung melo siddi, ai, lao maneng massempajang subuh. Padahal ibu sekalian, tabe, padahal ibu sekalian, jancinna Nabitta, Bu, Tania golla, tania boka, tania tabung, tapi khairum minad dunya wa ma fiha. Lebbi malebbi moi iyaro duanrakangnge sempajang sunnae naiya lino lollong lise. Magi ibu, sitongeng-tongenna narekko puraki massempajang subuh, napawarakkengekki tu Puang Allah Ta'ala barakka lino, nennia napawarakkengekki Puang Allah Ta'ala barakka ahera. Sogiki tu lino ahera, Bu, tapi kadang-kadang idi rupa tauwe, iyami anu manessae melo isappa. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Ye. Kemudian, setelah sholat subuh, deh. Setelah sholat subuh, Bu, ye. Narekko puraki massempajang subuh, ye. Puraki massempajang subuh, aja tasalaiwi onrong assempajangetta. Ibu, ko puraki massempajang subuh, aja tasalaiwi onrong assempajangetta. Tapi kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assikkiriki lokko yolona Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro sikkiri'na? Di antara zikir yang dituntunkan oleh kita ko agamata, iyanaritu ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astaghfirullah. Sebanyak berapa? 100 kali, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini ada riwayatnya, ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Engka siddi sahabat takkappoi, podangngi makkeda, "We, kasi'na, surona Puang Allah Ta'ala, deje gaga ya, je kasi'na tau peddi ladde'ka, je kasi ya ko tengngana kampongnge. Ye, deje gaga, gaga kumelo mattuju-tuju narekko engka pigau." Ye. Akhirnya makkedai, "Deje gaga, kasi de gaga, gaga nappunnai." Jadi yarengngi amalang, makkedai, apa? Dikasih amalang. Makkeda, "Bacai iye he." Ye, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, ya astaghfirullah. 100, bekka 100. Kemudian wettunna pura iwareng iye we, barakka e we, sahabat e we, lisu lo bolana. De napaja nabaca, napannennungeng nabaca, Bu. Kemudian takkappoi pemeng lokko Nabitta, makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, engka tongenni lino lolo-lolo ko ya." Artinya, engkani barakka'na atuo-tuongengnge nalolongeng. De'na namacipi akkatuo-tuongenna nasaba barakka'na subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi, astaghfirullah. Sebanyak 100 kali. Lanjut itu, Ibu, aja tasalaiwi onrotta. Di, aja tasalaiwi onrong sempajangetta. Magi, Bu, narekko nigi makkedawi agamata, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pura massempajang subuh, kemudian setelah sholat subuh, de nasalaiwi onrong assempajangenna, dia hanya berzikir, kemudian membaca Al-Quran, kemudian seterusnya dia berzikir sampai masuk waktu isyraq. Ya, sampai masuk waktu isyraq, kemudian dia sholat sunat dua rakaat, maka Nabi menjamin mendapatkan pahala haji tamman, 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 lolongengngi appalang haji sukku, sukku, sukku. Jadi gampang mi je pale ko meki lolongeng appalang haji, Bu. Deto antri. Onro bawanni matu ko subuh pura massempajang subuh tai ko masiji e. Onroni, narekko engka to mewaki mabbicara, ini yang perlu saya jelaskan di. Ya, ya, Bu, cade, ujelaskan ki cedde iya tentang sholat isyraq di. Iyaro syaratnya sholat isyraq e, naseng Nabitta ko berdasarkan hadis, makkeda narekko puraki massempajang subuh, degaga bicara-bicara lino. Degaga urusan-urusan lain, sangadinna tudakki okko onrotta, kemudian kita berzikir, membaca Al-Quran. Narekko engka ko sideppeta mewaki ada, misalnya makkeda, "Awe, meloka bos matu iya lo bottingnge. Maakekai matu yanu, tollo subawa." Tapodangngi makkeda, "Tabe, Bu, massikkirika jolo, Bu, na, meloka matu massempajang isyraq." Itu boleh. Tapi kadang-kadang ada orang, Bu, sholat isyraqnya, ye, mallolisuni massu pole masiji e. Purani mappelo okkoi saliweng. Purani mabbicara aggalungeng. Purani mabbicara addarakang. Purani mabbicara, siaga mallengngi baju LS-mu? Iya. Siaga mallengngi, siaga mata te, siaga mata te. Purani mabbicara-bicara lino. Kemudian tamai waktu isyraq, mereka sholat isyraq, sebenarnya bukan itu yang dianjurkan. Yang dianjurkan adalah ketika kita selesai sholat, purani misalnya imangnge to kan maddoa ni imangnge, "Amin ya rabbal alamin." Kemudian madde'ni tauwe, ada beberapa orang tinggal. Okkoniro monro, kita berzikir, kita menunggu kurang lebih. Iya, kan sekarang waktu subuh itu kan, ya, waktu subuh itu kan selesai sekitar jam 5. Di monroki, makanya matanre appalanna, Bu. Makanya matanre appalanna. Karena to tudang massikkiri kurang lebih 1 jam. Ye, tette 6 lewat 15 menit baru kita melaksanakan sholat itu, sholat isyraq itu. Engka toto panritata makkibettuangi makkeda, termasuk i sholat sunnah duha awal. Ye, sempajang duha awal. Jadi jam 6 lewat 15 menit boleh kita sholat. Di situ kita sholat. Narekko ipasisambungi nangnge iyewe sempajang subutta e, sikkiritta dengan sholat sunnah isyraq, inilah yang dijamin oleh Nabi. Lolongekki appalang, appalang haji, tamman, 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 sukku, sukku, sukku. Makanya, Bu, matu ko subui, tapoda memenni ambo anakta. Makkeda bapak, tette sitengngana pitu-pitu, nappaka engka lisu lo bolae. Ko meloki massempajang isyraq, lolongeng iyaro, nasaba nasuroki nabitta, to panritata, nasuroki nabitta pakalebbii waktu setelah sholat subuh. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian, waktu yang ketiga. Waktu yang ketiga, iyanaritu setelah sholat asar. Mappada ye? Jadi aja tapassia-sia ye wettue, Bu, di. Ye. Waktu setelah sholat asar. Iyewe wettuewe wettu mabbarakka, Bu. Ye. Makanya tu naccengi nabitta, narekko puraki massempajang asara, naccengi nabitta to matinro. Ye. Ibu, narekko purani asara, naccengi nabitta matinro. Aga bahayana narekko matinroki narekko pura asara, Bu? Bahayana, di antara bahayana, iyanaritu makkedai, ada hadis yang pernah saya baca itu, makkeda malomo ladde'i nakenna tauwe penyakit gila. Jangeng. Nah, iyapa paja tu kadang-kadang, Bu, namaka memma tinroe, maka kanja tinroe, narekko purai asara. Makanya, makkedai to panritata, iyewe waktu setelah sholat asar ini sampai sebelum maghrib, itu adalah waktu yang sangat mustajab. Waktu iya makanja'e ipake marillo doang lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, terutama pada hari Jumat. Ye, terutama pada hari Jumat. Ye, tapi nak makkedaya, saya itu dipesankan sama guru saya, mengatakan begini, "Nak, narekko mulle tuntukangngi, ye, mulle tuntukangngi, tungke-tungke passadiangengngi wettu minimal, atau misalnya 15 menit atau minimal 5 menit saja narekko purai asara atau sebelum maghrib." Ye, itu waktu makanja, Ibu, sebelum maghrib. Ye, aga tapigau idi, Bu, okko bolata sebelum maghrib? Massarringi okko yolo bolata. Ye, kadang-kadang engka tau massarring okko yolo bolana, banni okko masiji e, de mopa name paja massarring. Ye, nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, narekko misalnya mannasuki, mannasuki sebelum maghrib, Bu, sambil mannasuki tabe, berzikirki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, ajana nato ma-WA, ajana nato ma-Facebook, ajana to mita belanja online. Apa, luar biasa belanja online makkukue. Termasuk istri saya. Nappa mo engkana pake nangkasi? Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi saya sampaikan ki, Bu, di, aja tapassia-sia waktu asra'e, terutama sebelum maghrib. Semakin dekat maghrib, pene macawe'i mangaribie, pene malomo ladde'i, pene makanja ladde'i wettuero, apalagi narekko esso Juma'i. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka perbanyaklah berzikir kepada Allah, berzikir kepada Allah, minta tillaui barakka'na ko Puang Allah Ta'ala. Narekko engka wija-wijatta, Bu, tillau doangengngi pada saat asar sebelum maghrib. Iya, wattue, waktu ini. Waktu ini adalah waktu yang mustajab. Kemudian yang terakhir, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Waktu yang terakhir adalah waktu antara maghrib dengan isya. Iye. Iyanaritu wettu pallawangenna antara mangaribi sibawa isya. Jadi ibu, ko wettu puraki massempajang mangaribi, tabe, perbanyak zikir kepada Allah. Ye, perbanyak minta kepada Allah, pamegaiwi parillo duangetta lo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, iyaro wettu mangaribie adalah waktu di mana Allah menurunkan barakka loro ku sininna atanna, iye engkai pappalai nennia pangoloi ati marajana lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Di antara doa iye engkae napagguruangekki Nabitta, iyanaritu Sayyidul Istighfar. Iye, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to baca iyewe, narekko elei, ternyata matu ko arewengnge dengan izin Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka jaminannya adalah surga. Nah, nigi-nigi to tau bacai narekko arewengngi, antara maghrib dengan isya, nabacai iyaro Sayyidul Istighfar, takko polei parentana Puang Allah Ta'ala melalui malaikat maut, makkeda, malaikat maut, loko mucabukengnga nyawana iyaro atakku. Kemudian dia meninggal. Tapi sebelum meninggal, nabacai Sayyidul Istighfar dengan penuh keikhlasan. Allahumma anta rabbi. Dene baca bawa, Bu, ni. Dene baca lalomi. Tapi dihayati itu. Allahumma anta rabbi. Eh, Puang, degaga Puakku sangadinna idi. La ilaha illa anta khalaqtani. Idi pancajika, Puang, dan seterusnya. Hadirin, la ilaha illa anta. Nih, hadirin jamaah. Jadi dihayati, diresapi zikir itu, diresapi doa itu. Kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, eh, malaikat maut, loko mucabukengnga nyawana iyaro atakku. Ye. Nah, pura ibaca nangnge iyaro dengan penuh kesungguhan di hadapan Allah, maka jaminannya adalah surga. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah alebbirenna idi maneng iye ibu e sebagai ummat ki lao okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magai engka amalan-amalan nawarengngi Nabitta. Tongengngi maponco iyaro amalangnge, narekko ipannennungengngi, narekko diresapiwi maknanya, maka kita mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tennapodo manaha mabbarakka iri sese alebbiretta maneng. Sebagai kesimpulannya, makkeda to panditata engka eppa wettu aja tapassia-siai idi iyewe atanna Puang Allah Ta'ala. Waktu yang pertama adalah waktu sebelum subuh, kemudian waktu subuh, kemudian waktu asar, kemudian yang keempat adalah waktu antara maghrib dengan isya. Kita hadapkan seluruh keluh kesah kita, kita hadapkan di hadapan Allah. Yakinlah, ketika okkoki Puang Allah Ta'ala sanre, narekko okkoki Puang Allah Ta'ala mappisanre, naipasanre sininna urusatta, sininna rencanata, maka yakinlah semuanya pasti akan mendapatkan keberkahan dan kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.